Como hermanos, miembros de una iglesia, vamos caminando al encuentro del Señor. Caminar por el desierto bajo el sol. No podemos avanzar sin la ayuda del Señor. Juntos como hermanos, miembros de la iglesia, vamos caminando al encuentro del Señor. Tres tashi, Jesus ta kai bou di su krus pa di promé bia. Nos ta adorá bo, Cristo, i nos ta bendishoná bo. Pasobra bo a salba mundu pa bo santa krus. Dios a mustra su amor pa nos pa medio di esaki, ku Cristo a muri pa nos tempu nos tabata pekador ainda. San Pablo apóstol ta bisa, Lo no haña asina fásil un hende ku ta duna su bida pa un hende hustu, maske ku kisas den sierto kaso un hende su kurason por dun'é pa hasi asina. Ma Dios ta mustra su amor pa nos hustamente pa medio di esaki, ku Kristu a muri pa ku Kristu a muri pa nos por haña salbashon. Kristu a entregá su mes pa nos. Asina nos tambe entregá nos bida na sirbishi di nos rumannan. Orashon. O Dios, ku a kuminsá bo obra di salbashon ora ku nos tabata pekador, Hib'é na felis término segun bo miserikòrdia, pa medio di Kristu nos Señor. Amèn. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos. Bo boluntat sea así na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. O Dios, tene miserikòrdia. Ku nos pober pekador.